Hello, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi se mbuo nyei 4 hlaax 22, gaengh zaangv hnyangx. Yie ziux norm clip bun mbuo muoz-doic mangc deix dien. Yie zuangx mv deix siec-nzei oc. Mv dangh wuov maaih camv diuh gong zoux camv daaih, zungv aengx maiv maaih ziangh hoc ziux clip daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mangc a'nziaauc. Ih hnoi yie ziux diqv dien domh diuh siec-nzei naaiv. Ih hnoi lungh torngx nzueic oc, muoz-doic aac. Beiv duqv mbuo mangc duqv buatc mv buatc oc. Guanh nor se hitv se yie dorh zengv mbuo, bun meih mbuo mangc diqv dien yie zuangx mv diuh siec-nzei dauh maaih nor gaeng heuc. Daaih, nzunc nzunc baav muangx mv naaic zien beiv. Naaiv deix se nzunc yie mbuo mingh gaeqv daaih. Yie baeng ninh nyei yaang daaih dorh nzuonx daaih se ganh zuangx, zuangx zengv taux haaix zanc ziangh nor se yie dorh mingh zuangx baeqc norm dorngx. Ga'naaiv diuh se nzueic ziaqc. Mv deix naaiv maaih 200 lengh diuh hnangv, mv maaih camv orqc. Nyei hnoi maaih deix janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix nongc nor yie seix zoux kaax. Ninh mbuo oix nongc ga'naaiv yaang nor yie seix yaang daaih. Hnangv deix zuangx zengv mangc gaax se ninh benx mv benx, ninh ziangh mv ziangh. Naaiv ninh za'gengh nzueic nyei oc naaiv muoz-doic. Bun muoz-doic mangc diqv dien diuh naaiv, yietc diuh siec-nzei hnoi deix oc. Camv nyei. Mv deix se maaih 200 lengh diuh hnangv lorqc. Ih hnoi yie faaux naaiv daaih, yie gorngv diqv dien mbuox mbuo muoz-doic, dongh hnangv hnyangx bun hnyangx yie zungv gorngv nyei aqv, doix taux dongh diuh siec-nzei naaiv se ninh nyei jaax-zinh ninh zoux ndie yaauc oc. Weic zuqc hnangv nor deix nor yie oix gorngv camv nzunc daaih bun mbuo muoz-doic hiuv duqv se diuh siec-nzei se ninh se nongc zoux haaix nyungc ndie. Camv buonc ndau wuov mbuo mienh muoz-doic maiv hiuv duqv. Aengx hnangv wuov janx-zei se ninh mbuo se hiuv duqv. La'sic camv dongh mv diuh siec-nzei naaiv caux zengv ninh mbuo oix nongc la'sic camv. Mbuo gaeqv mbu'ziex zong daaih mbuo zoux daaih zungv maiv gaux wuov janx-zei nongc orqc. Weic zuqc naaiv diuh ninh jaax-zinh la'sic hlang. Da'yietv nyei hnangv wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, fai maaih deix gorngv ga'sie maaih gaeng orqc. Ga'sie mbuoqc mun, peux, tatv, mbuo nyei la'kuotv nqaeqv, mbuo nyanc ga'naaiv sui, nyanc ga'naaiv mbiaatc, nyanc ga'naaiv im youc nyanc maiv duqv, meih mbuo dorh mv diuh daaih. Mbuo nyanc haaix nyungc zungv haiz ninh zungv kungx nqaeqv za'gengh mbuo nyei la'kuotv hnangv. Nor meih mbuo dorh mv diuh siec-nzei daaih peux wuom fai se gorngv ziemx wuom daaih hopv oc. Mv diuh naaiv se mbuo maiv nongc camv, mbuo nongc 60 taux 70 nqaam yietc nzunc mbuo buov hnangv mbuo dorh daaih ziemx. Ziemx youc duqv, mbuo buov youc duqv oc. Dangh yie daaih yie gorngv muonc deix bun mbuo hiuv duqv. Naaiv aengx wuov nyic daaih nyei hnangv nor mienh gorngv haaix dauh nyei nziaamv hlang oc. Camv buonc se mienh gox mienh nziaamv hlang se mbuo se nongc dongh diuh siec-nzei. Naaiv mbuo daaih buov wuom daaih hopv. Hnangv lungh hnoi mbuo hopv zaah fai se mbuo hopv wuom namx, hopv wuom gorm, mbuo buov wuom gorm daaih an zengv namx hopv nor se meih mbuo haaix dauh nziaamv hlang nor se meih mbuo mv hopv deix aqv. Meih mbuo lorz mv deix siec-nzei daaih se dorh nzuonx mingh ziemx daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hnangv da'beiv meih mbuo hopv yietc hnoi hnoi nyei nor se dorh daaih buov daaih zungv duqv. Aengx haaix dauh oix ziemx daaih hopv, meih mbuo yaac hopv zungv duqv nyei. Yietc nzunc meih mbuo hopv 20 hnoi taux 30 hnoi, gorngv zunv aqv, dongh diuh siec-nzei naaiv se meih mbuo hopv 20 hnoi taux hopv 30 hnoi nor se haaix dauh nyei ga'sie mbuoqc mun, peux, tatv naaiv, meih mbuo nyei nziaamv hlang nor se ninh se tengx duqv meih mbuo dongh naaiv oc. Nziaamv hlang nor se tengx duqv meih mbuo nyei nziaamv aiv zeiv aiv zeiv nziec daaih bun ninh horpc oc. Naaiv se dongh diuh siec-nzei naaiv. Liuz aengx maaih camv norm dorngx ninh mbuo yaac gorngv dongh mv diuh siec-nzei mv diuh se ninh se tengx duqv nor wuov meih mbuo haaix dauh jangx zueih naaic, mbuo nyei sin sietv naaic, aengx caux zengv ndau wuov lungh ba'laqc jorm yuoqv daaih mbuo sin haaix zanc zungv haiz gorm, wuov siqv siqv nyei orqc, mbuo nyei sin ndapv haaix zanc zungv siqv nzengc nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih buov daaih hopv. Aengx caux zengv haaix dauh maaih camv nor se meih mbuo dorh daaih buov daaih nzaaux sin oc. Gan zengv maaih camv norm dorngx, maaih camv norm tài liệu ninh gorngv daaih naaic yie bangc zengv naaic yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv mbuo yietc duqv hiuv duqv. Aengx caux zengv mv diuh se ndo wuov yietc diuh mbuo mienh muoz-doic maaih camv dauh mbuo mingh zoux hungh jaa gong orqc, zoux gorx-jaa gong, mbuo qiemx zuqc nongc nqorngv-famv camv, hnamv camv, nongc nqorngv zoux gong camv daaih wuov zoux daaih bun mbuo lungh muonz zanc, lungh muonz mbuo nzuonx daaih mbuo zungv haiz hnamv camv nyei, mbuo bueix nqormh mv duqv nor, mbuo nongc dongh diuh ninh la'sic yaauc oc. Zanc zeiz gorngv mbuo mv diuh se dorh daaih zoux diuh ndie an thần naaiv. Dongh diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mienh gox mienh mbuo bueix nqormh maiv duqv, lungh muonz zanc mbuo kungx haiz oix jiez sin hnangv mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv oc. Hnangv hopv zaah nor hnangv a'ciangv ndaangc yie gorngv nor, meih mbuo dorh diuh yietc nzunc meih mbuo nongc 60 nqaam taux 70 nqaam nyei sou mouc hnangv dorh daaih ziemx daaih hopv yietc hnoi. Meih hopv liuz nor se da'nyeic hnoi meih mbuo aengx ca'lengc zorqv siang daaih buov daaih, fai ziemx daaih hopv meih mbuo mv liouh aqv. Yietc nzunc meih mbuo hnangv deix hopv hnangv, gunv hnangv nor deix nongc. Liuz aengx maaih camv norm dorngx mienh gorngv hnangv nor wuov mbuo nyei nhà orv ninh a'kangv ấm, ninh nhà quan ninh a'kangv cuotv nziaamv nor hlaax nor se meih mbuo dorh diuh daaih buov nongx nongx nor, liuz se dorh daaih hlorngv nzuih, hlorngv nzuih, hlorngv nzuih baengx. Meih mbuo nqorm zengv i bei buon, biaa buon zong nor, liuz meih mbuo aengx tuiv guangc mingh, aengx ca'lengc zorqv deix daaih nqorm, nqorm zengv nor se meih mbuo gunv zoux camv nzunc deix nor se ninh se tengx duqv meih mbuo oc. Weic zuqc mv diuh se ninh se za'gengh henv nyei. Naaiv janx-zei ninh mbuo heuc yie zoux daaih hnangv nor deix se zuangx daaih mangc gaax benx benx, zuangx benx se ninh mbuo tengx yie maaiz, tengx yie maaiz daaih zuangx. Weic zuqc hnangv deix nor yie oix zuqc hnangv deix zuangx zengv. Zuangx taux ih hnoi zungv duqv 10 hnoi aqv mv bei, 10, 11, 12 hnoi nyei sou mouc aqv. Ninh se mangc daaih buatc haaix zungh zungv benx nyei, haaix zungh zungv ziangh nyei. Naaiv oc, mbuo muoz-doic, ninh caux zengv mv deix jai-nzei naaiv nor se yie zungv maaih nyei, yie zungv siou liouh duqv nyei. Nor mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo qiemx zuqc nongc nor, meih mbuo lorz yie, heuc yie Messenger wuov, nor se yie juix mingh bun meih mbuo. Naaiv janx-zei ninh mbuo nongc la'sic camv, mbuo zoux duqv mbu'ziex yiem maiv gaux ninh mbuo lorz. Weic zuqc naaiv se maaih camv dauh mienh nongc hnangv da'beiv mienh muoz maaih deix nziaamv hlaang naaic, caux zengv maaih mienh muoz nor wuov la'kuotv nqaeqv, ga'sie mbuoqc mun la'sic camv. Ninh mbuo qiemx zuqc deix la'sic camv. Mv deix se maaih taux wuov 200 lengh zungh. Naaiv nyei hnoi yie zuangx maaih kuaaiv normh naaiv, hnangv deix naaiv ninh nyei normh nyaux, mv baac ndau ga'ndiev ndau naaiv ninh zinh dorng cuotv zengv, cuotv cunx oc, cuotv cunx cuotv caax. Deix yie zuangx zengv nor se mbuo mv zuqc mingh wuov giemh gaeqv. Naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh aengx oix gorngv taux qiemx zuqc oix zuangx, mbuo ga'ganh zuangx daaih siou liouh duqv hoz daaih mbuo ga'ganh duqv nongc nor se meih mbuo gunv heuc yie oc. Ih hnoi fungc gorngv yie zungv ndau wuov maaih daaih bun meih mbuo dongh deix ga'naaiv yaangh aqv naaiv. Mv diuh se nzueic jiex, yie buatc hnangv deix ba'laqc nzueic daaih yie cingx daaih zorqv daaih ziux bun meih mbuo mangc. Cuotv liuz nor zungv maaih camv diuh, maaih camv diuh ninh nzueic. Naaiv, dongh taux diuh naaiv. Naaiv meih mbuo mangc ndau gu'nyuoz ninh nyei nzungh zungv cuotv nzungh dorn aqv. Cuotv nzungh dorn aqv. Cuotv nzungh lunx, faix faix baeqc baeqc nyei. Mbuo zieqv ziangx zuangx nor mbuo zuqc zorqv naaiv zieqv mbuo gomv nzengc nyutc, mv zeiz nyutc doqc cungx nor pui daaih ninh maiv benx oc. A'ciangv se yie gorngv deix ndau wuov mv diuc chè dây ninh nyei jaax-zinh daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv mbuo duqv haiz. Yie gorngv faaux naaiv YouTube daaih gorngv taux nongc duqv zuqc nyei nor, mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo siou liouh nongx. Haaix dauh zuqc a'ciangv yie gorngv wuov deix baengc nyei nor, meih mbuo ndau wuov lorz mv diuc chè dây daaih nongc oc. Fungc gorngv yie zungv gorngv daaih ninh maaih deix piux deix baav, ninh maiv nangc gaux lorz haic. Nor mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic ndie-sai yietc zungv mbuo hiuv duqv dongh mv diuc chè dây nyei mbuo nongc jiex nyei. Nor meih mbuo aengx fiev deix nzaangc caan jaa deix daaih bun yie an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie fai caux zengv yietc zungv liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mangc norm clip nyei nor ninh mbuo yietc duqv buatc duqv hiuv duqv mv diuc chè dây ninh jaax-zinh se hnangv haaix nor oc. Yietc diuc naaiv yie gorngv mbuo faix fim mbuo nongc yietc nzunc yietc hnoi nyei sou mouc nor meih mbuo nongc yiem 30 nqaam taux naaic, yiem 60 nqaam taux naaic 70 nqaam nyei sou mouc hnangv oc. Mbuo maiv duqv nongc camv mv diuc naaiv. Hnangv deix hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic dangh mangc norm clip. Haaix dauh oix mangc nyei, buatc yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei nor siev zengv za'gengh norm like bie, caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh camv. Bye bye.